Answer the question, what is in the classroom in Italian? There are chairs. Ci sono le sedie. There are pens. Ci sono le penne. There are pencils. Ci sono le matite. There are books. Ci sono I libri. There is the digital whiteboard. C'è la lavagna digitale. There is the backpack. C'è lo zaino. There is the teacher's desk. C'è la cattedra. There is the blackboard eraser. C'è la gomma per lavagna. There are no cushions. Non ci sono I cuscini. There is no remote control. Non c'è il telecomando. Please like, follow, and share. Thank you.